Ӏата ибн Аби Рабахьас дийцира, АллахӀ реза хуьлда цунна, قال: قال لي ابن عباس, Ибн Ӏаббасо шега элира-кх: ألا أريك امرأة من أهل الجنة, ялсамани ахьлех йолу зуда гайтий ша хьуна аьлла. قلت, ша элира боху, гайтахьа шайна аьлла. قال, Ибн Ӏаббаса аьлла-кх: هذه المرأة السوداء, яра Ӏаьржа зуда гуш юй хьуна аьлла. أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت, цхьана хан чохь пайхамарна тӀе а еана цу зудчо элира-кх: إني أصرع, хӀай Делан элча, кхетам чуьра йолуш ю ша аьлла. وإني أكتشف, тӀаккха шайн цхьацца йолу дегӀан меже гучуйолу аьлла ша охьайоьсча. فادع الله لي, АллахӀе доӀа дехьа шайна аьлла. قال, пайхамаро аьлла: إن شئت صبرت ولك الجنة. Ахь собар хоржахь, ялсамани хир ю хьуна аьлла. Хьо собаре хилахь, ялсамани хир ю хьуна аьлла цуьнга пайхамаро. وإن شئت دعوت الله أن يعافيك, амма хьуна лаахь ша АллахӀе доӀа дар ду хьуна, хьуна гӀоле яр ду юха аьлла. فقالت, цу зудчо аьлла: أصبر аьлла. ТӀаккха собаре хир ю ша аьлла. Ялсамани хаьржина цо. فقالت, тӀаккха цу зудчо аьлла: إني أكتشف, хӀай Делан элча, ша охьайоьсча цхьацца йолу дегӀан меже гучуйолу шайн, فادع الله لي أن لا أكتشف, тӀаккха АллахӀе доӀа де, и цхьацца йолу меже шайн гучу ца ялийтар ду юхаш. فدعا لها, тӀаккха пайхамаро и ду юхаш цунна доӀа дина. Ша кхетам чуьра яьлла, ша охьайоьсча, цунна тӀехь къа дац и меже гучуяьлча. ХӀетта а ца лууш хилла цунна и меже гучуялийта, амма тахана цхьацца болу зударий бу и меже гайта гӀерташ къахьоьгуш.